Let's pause for a moment of silence. Let us all feel the presence of the Lord. Let us also remember our sins that we have committed during the past few days. As well as we also thank our Lord for all the blessings that we have received, for the good health, for the gift of life, and everything. Let us start the prayer with the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us sing, Behold. Behold, God is my salvation. I will trust and will not be afraid. For the Lord my God is my strength and my song. He also has become my salvation. For the Lord my God is my strength and my song. He also has become my salvation. La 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 la. La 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 la. Behold, God is my salvation. I will trust and will not be afraid. For the Lord my God is my strength and my song. He also has become my salvation. For the Lord my God is my strength and my song. He also has become my salvation. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Praise the Lord Jesus, our Lord Jesus, praise the Lord Jesus, our humanity, praise the Lord Jesus, our salvation, praise the Lord Jesus, the first and the last of the days, and the Alpha and the Omega. Praise the Lord Jesus, you're the way and the life, you're the truth, you're the combination, for victory. Glorify you, Lord, praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Glorify you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Lord. Glorify you, Lord. Adore you, Lord. We love you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Glorify you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King, standing here in the midst of us. We raise you up with our praise, and as we worship, build the throne. And as we worship, build the throne. And as we worship, build the throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Lord Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King, standing there in the midst of us. We raise you up with our praise, and as we worship, build the throne. And as we worship, build the throne. And as we worship, build the throne. Come, Lord Jesus, and take your place.
And as we worship, build the throne. And as we worship, build the throne. And as we worship, build the throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Come, Lord Jesus, and take your place. Lord God, karahon sa natanan, may namin sa langit. Salamat na ako, Lord, na ginang-adlaw ang katikirok mo kami o pagkanamang mga kukuan sa pamilya Bubon, chapter, Lord. Salamat na ako, Lord, sa imo pagkait sa amo. Salamat na pahinumdum mo kami, gintubayan mo kami, itagan mo kami sin safety sa namang didi pag duyo sining okasyon, Lord God. Salamat, Lord, sining among kinharampangan, nabisan kung kami ang nagpreparar sinin nato, kami na hiningatan na natigang sa imo, Lord God. Thank you, Lord, for giving us constantly our livelihood, among mga sweldo, mga pensyon, ug nano pa man, Lord, nga source na magpakabuhi. Na di ka na pala, Lord, oray katapusan na imo paghatag sa among sintasyon, Lord God. Salamat sa mag-open namon mga lawas, napakain mo kami sa mga magbukat o mga sakit, pagpulong mo sa namon mga arabato, dara sa namon edad, Lord God. Salamat duhat sa padayon nga paghatag mo sin safety sa namon matag-adlaw nga paglakawon, pagdirbuyahi, di kan di sa bubon ngadto sa katarma ug pagbalik, Lord God. Ug sugad man pasalamatan namo ang mga bendisyon nga nadaloy ngadto pati sa namon mga membro sa namon tagsa-tagsa nga pamilya. Anamon kaasawan, Lord, namon pamilya, anamon mga anak. Padayon na nimo paghatag sin bendisyon, Lord God. O hinaut-ta, Lord, ginampunamon nga padayon pa kami didi sa bubon nga maging mabasko nga pamilya community nga madinayigon pagngada sa imo kadayawan, O Lord. Ginampunamon nga to namon mga members, mga brothers, husband nga naglalaylo, Lord, padayon mo ko ta sa rapukaw, nga una-una, nira ko singkasing nga magkamayada sa rasing silo nga magkamayada sin excitement, Lord God, nga makilala ka pa nira nga ikaw ang pagtaralwa sa among natanan, Lord God. Ug ginampunamon, Lord, nga pumiran mo pakunta kami sa namon tumuyo nga misyon nga ginhatag mo sa amon nga makapagkandak kami sa SLS, makapagdukwag pa kami, makapagpasama pa kami sa imo mga pulong, sa imo ka maupay, Lord God, dito sa mga mulupyo, sa mga amon mga higrepi dito sa bubon, Lord God. Ug sa maabot nga semana, Lord God, ginampunamon sa imo, mapungiran mo kami, maka-attend kami kunta sa teachings, makahatid sa namon mga leaders from Manila and Mindanao, O Lord, nga punta maka-attend kami, tagan mo kami sinigayon, makabayad kami sa registration, Lord God. Ug ginapulot na muna namon mga speakers, tagan mo sa safety sa hirap pagbiyahe di ka sa among probinsya, Lord. Ug sinhilo, brothers and sisters, makampo kita, magpasalamat kita sa natong kagsatag sa mga concern.